Bhíonn ceann chuí ile trítaí an mórach ná mórach. Frás a bhí ann a nearnú focail amháinte. Séir ba chiath le bórach ná rud cinn cosú le maidin nó lá. Deirtear gur buint idir an focail sin agus búrach agus mórach, ach ní leonhaint idir an dá rud seo faoi mar a bhíonn an Dr. Sabina Ziegler an ábhadh ar an ábhar. Is fíor go gcílíonn mórach go luair ar maidin, ach tagann an focail búrach ó na focail bó agus árach sin ceangal. Tuisc go gníoch na bá á geangal go luair ar maidin chun an bleán dhéanamh, leithnig rianach go amach agus séir ba chiath le mórach an sin go luair ar maidin, ach ní leon muint idir mórach agus mórach.